nebesima, sve suhoj planini od gromada, preko sitnice do rasa i huma, moja loza vlada. Ja znam ko sam, i po prijatelja svojih gospodstvu, i po blagorodnosti njihova lika, i slavi im koplja i štita. Sa svecima i kraljevima ja sam u srodstvu, o mom poreklu iz knjiga starostavnih vladar na dalekom dvoru